Yeah, are you alright? It's me, Lando 685 on the track, and it's your man OneDolo. This is a Hamo production. Shout out this song to all the youth out there. It's about life. Let's check this out. Yeah, Ore me mua Faafetai le kua ua fafo lolo ka soifua o se kai au fo male makango fie ua ia fo ai mai mo ka ua ele mafai la bonga ia whakamala pui pui malu yo au wala fai mai pui pui ilo lu fafo maso o se mea lava eka iala Faafetai le kua le makai mo ngai ma kua wai fo ai mai o le la kau singa faapea le alo faapea mele le uma sala fai ele mafai la bonga o nga kia le lua ka mafai ngai nga ia manguia o la mali fia au ngai mafukia mai ia e sa ili manguia fa ai leo langa ngala fai si masau wai le fa solo lo ma fau e mai we sele ka ko mafukanga pe nga fa pe o la li fa fa se o manga unga labanga o le loko o le mafai la bale ku inga nga yo e fa pe fo i manga unga o le fakua o fenga ka la bale ku unga ma yo e salamo mai ile o langa alo ese mai le fai ka anga male fo i ku wa fa mua o la bangi e fa nga lo le ku yo e fa pe nga yo ma ku o la ka usinga ki fa mua o fo ku nga uma ya e fa ka u ai wala basole nge e fu li ku Lo uso makua fa pe fo ilo uso la kiki se ku o winga ngale fa mo lunga fa pe lo ku la kiki fa la ukele male ma fa muste me a nga awala mange iblisi wa mai ma wole ke mile bebesi fa mole loi makawa malingi ya e manga kua e kale sia fa pe fo ilanga ya fio anga male ka pua inga ngai ma ku lo kui mai la vale muli papanga alo fa le ka ma fa pe le kinga o lo sila male langi ilunga pe fa ma ongi lau au nga upunge o le alo fa le mafinga fa makala pe fa ma ongi fo ilau kau singa au le ali fa manguia Yoi, mai la bailo lai kiki male la kau singa male ipa masinga ele mafenga ngalo ko mo pea ile loko kusala basole pole sami lo loko Faafetai kile la ba mo mea Faafetai wa mali e fo i ole loko fai mai ole ka mai kiki poko e fie ai olonga kinga ole ka mai kiki bale ngale fa ngo ai olonga kama yoi abe ai ole ngai pese e mo moli ku ai ngia lo fa anga yoi ngai ma ku e pele ile faku yoi e pele fo ile nganga So